Команда Кроме Танстраус. Каражи Диде, театр команца. Номер Абер Амангильдеев Батархан. Номер Ижеда Турмамбе Куаныш. Номер Тоус Ихсан Айдос. Номер Он Жанзуа Кайрат. Номер Омбар Сабаров Даниар. Номер Алта Тулиген Саттар. Номер Иш Шаймагамбетов Нурсултан. Номер Сегіз Оразбеков Даниар. Номер Жирма Абер Сейтбек Ахарман. Кызыл Саражи Диде Жастар театры. Номер 1 Серіков Мақсат, номер 3 Ережепов Исатай, номер 7 Асылбек Адылбек, номер 9 Қыпшақпай Ануар, номер 10 Шадаев Айдос, номер 26 Абдулай Пекзат, номер 21 Камал Сержан, номер 17 Байдулла Даниар, номер 8 Алдажар Аль-Мухаммед. Алаңдағы төрешілер Минажан Жандос және Қанат Сұңғат. Давай, подкат.
Спасибо.
Ойыншысы номері 11 Сабыров Данияр есеп 1-0 театр командасы пайдасына. Аласы, бүгін бірге толмады деп айтып қойыңызшы. Хорош, тебінді. Сыраш, атын. Стресс!
Жастар театр командасы ойыншысы номері 7 Асылбек Әділбек есеп 1-1. Ойыншысы номері 26 Абдулаев Бекзат есеп 2-1 жастар театр командасының пайдасына. Да,
Oyuncak kım, oyuncak. Oyuncak, götürsün, gitsin. Бірінші аяқталды есеп 2-1 жасар театр командасының пайдасына. Thank you.
Бирасе 3 ба? Номер? Я. Мек 10, 10, мек 10. Мек 10. Сас, айлан. Жирный уже что? Кім бар бізде тағы? Арқан бар ғой. Басқа. Тора ба? Бұл дос бар бір келесі. Еш білімде болса. Үсіп келе алмаймын деді, иә? Үсіп келе алмайды. Кім бар ше? Я! Театр командасының ойыншысы номері 9 Қыпшақбай Ануар есеп 3-1 жастар театр командасының пайдасына. Я не могу.
Жастар театр командасының ойыншысы номері 7 Асылбек Әділбек есеп 4-1 жастар театр командасының пайдасына. Эй, хорош, что ты? Эй, лас, пацанбек! Не стебы, ну живешь! Эй, что ты? Ай, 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 ай
Театр командасы ойыншысы номері 10 Жанза Қайрат есеп 4-2 жастар театр командасының пайдасына. Театр командасының ойыншысы номері 7 Асылбек Әділбек есе 5-2 жастар театр командасының пайдасына. Сейчас.
Ганди кетти го енди. Болсаған театр командасының ойыншысы номері 9 Ихсан Айдос есе 5-3 жасар театр командасының пайдасына. Қыран командасының жетекшісін хаттама толтыруға шақырамыз. Қыран командасының жетекшісін хаттама толтыруға шақырамыз. Театр командасы 1 минуттық үзіліс алды. Вот. Сгиз по айдус сгиз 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 сг
Жастар театр командасының ойыншысы номер 10 Шадаев Айдос есеп 7-3 жастар театр командасының пайдасына. 7-3 дейді ай! 7-3! Ясай! 7-3! Кір муға! Қыран командасының жетекшісін хаттама толтыруға шақырамыз. Ойын аяқталды, есеп 8-3 жастар театр командасының пайдасына.